Wah. Nah, bisa dadi kuluk bengil. Betara kadang melanting, bawa keluar ke lawan kita. Betara lanting, ada manggi panugrah. Oh, dia apa? Tumedun, bukan kamu, Dun. Man kéngkén kadi rasa mai, Tuan. Tuan, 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 dapat dua orang, ya. Mirip jejeh, asalné jejeh. Nah. Sing mati, sing mati, Tuan. Tuan. Masa kéné. Yé. Wong karya apa begini? Iya, Dek. Ira badé saputuk, yata nglaraken darma satu, wenang adinéh kaning negari. Mapan bendésa Clucuk nglarang darma satu, nglarang kedarman, yén Nyai Gregek Tunggak nglarang darma weci, kematian, kematian sing laplih. Makanya apa? Makanya kéné. Apa, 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 saja apa? Bro, titiang ngojah, wéh. Bendésa Clucuk, cai apa kalalih, cai mai ka umah gelah, hé. Nggih. Kénten, Bos. Lah. Bang, yang dikira tuh. Di dinian mawuluh pingan itu. Dateng sira menyasa Clucuk, yata kaning wanda. Mirip di sing nawang apa di jeduan waké mai teka. Né, Bendésa Clucuk mula teka mai, mula kal ngematiang jiwan man ini. Mapan kita tan surut-surut, yata nglaraken ané lokané sia larang yata, amati-mati wong dan panusuan itu sibak. Mapan nyai suwun-suwun, ngematiang anak sing laplih. Sing laplih konyang matiang nyai. Makanya apa? Pedadian kéngkén, cai. Éh! Patih Clucuk, cai da, ciliu nang mamunyi. Yén mula saja ci perwira, yén mula si saja jakti, mai. Bersambung kancut kelawan gelah. Ya, ya. Ya. Perang tanding tunas iki, no. Ya, sampun kénten terus, Pak. Wah, punya dia. Nanging ya, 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 punya dia. Wah, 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 kira pandai satu. Yan anu waranatanya, yan kita masakan kena belakang wadah, warahaken sira manusa tutup jatuh takut kana. Éh, Nyai Gregek Tunggak, di pét pradé Nyai mati, ditu ketemu Sang Suratma. Tak orang nyanan ané ngematiang Nyai né. Bendésa Clucuk, ané suba ngematiang Nyai. Ya tunggu kita akan arahkan dengan ada loh, ada sini. Mapan nyi ngelah pelih, dosa nyi ba gedé. Ngematiang anak sing ngelah pelih. To ning ranang tugas ati ngematiang nyi. Menapa ke orang? Pokokné cutet mai, gelah sing takut, sing jejeh. Ayo, égar mungkin tu. Ayo, égar mungkin tu. Bedok, bedok, bedok. Gedé sajan bayun sini. Mirip gedé. Mirip, benar. Kuda mat makan taluh siap bébék, apa apa saja. Tapi aku dulu siap Bali, apa siap kamu bébék? Benar. Gedé, gedé. Waruna kala rupan juga. Men kéngkén dija. Lawan, dija ke kesaktian Yuling dija tebak. Héi, mangkin sampunang malih akéh mabaos satu. Durus satu. Nanging liat-liat tu begitu. Majani teka aji ngisiang angkihan ye. Niki Bendésa Clucuk, bo teka mai kamula ngematiang jiwan ye. Mangkin apa nyek panjang nyek panjang. Durus satu, margiang tu. Yang Sang Hyang Tiga Sakti yang ada Clucuk sejati. Kalau dia. Hei! Yo! Sa! Hei! Hei! Cungit. Aduh, katos iki to. Punapi niki? Seken sakti. Sakti. Katos, katos. Buntut tebak sing masih merasa. Mak. Punapi kadi rasa niki? Kajerih niki mangkin. Eh, pengek tunggek. Eh, pengek tunggek, Nyai. Nanging, nanging, yan tan kepal kewajiban sira Ganesha, natan mundur ya Tuhan ning lanang kene. Weh, pirang mangkin. Yen sing purun, yen sing pegat, kiwa kelawan tengen sing kal mundur setapak. Hah. Kengken, kengken. Aja aku begini. Kengken asane, kengken asane. Eh? Siap. Macam-macam. Woi, ini dia. Nah. Wong kadi apa? Bang sing bocor. Ada rasa yang lawan gereja tunggal kuangan. Kuangan. Siap. Wawanin paling pisan tuh. Sisian, sisian, gereja tunggal. Wah, ada. Alon, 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 Bu. Alon, alon, Gusti Patih. Hai! Hai!